So, seo scéal a bhí ann ar fhear. Bhí fear ann fadó fadó agus an t-ainm a bhí air ná Cú Chulainn. Anois, tá aithne agaibh go léir ar Chú Chulainn toisc gur mharaigh sé an cú cáiliúil sin agus ní hé seo an scéal sin. Seo an scéal mar gheall ar na nithe a tharla tar éis dó an t-ainm Setanta a chailliúint agus an t-ainm Cú Chulainn a fháil. So, ba leaid óg é, bhí sé fós óg agus cosúil le haon leaid óg bhí sé saghas ag crochadh timpeall, ag déanamh gíogaíochta agus mar sin dúirt an rí, Conchúr Mac Neasa, caithfidh mé é a sheoladh ar scoil. So, tháinig Cú Chulainn chuige agus dúirt sé, Cú Chulainn caithfidh tusa dul ar scoil, a bhuachaill, away leat. Agus chuaigh sé ar scoil. Anois, an scoil seo caithfidh mé cur síos a dhéanamh uirthi. Ní raibh gnáthscoil í. Bhí sí, bhí trí stór inti. Bhí sí dearg lasmuigh agus glas laistigh agus bhí sí cúng agus bhí, de ghnáth bhíodh thart ar 800 buachaillí inti agus bhí sí suite ar bóthar ar a thugtaí Capwell agus aon duine a chuaigh isteach trí gheataí na scoile seo tháinig sé amach mar laoch, tá mé a rá. So, chuaigh sé ar scoil san áit seo. Anois, bhíomar ag caint ar an gcéad lá ar scoil. Bhí an chéad lá ar scoil do Chú Chulainn scanrúil chomh maith. Bhí sé neirbhíseach. Agus chuaigh sé isteach sa chéad rang agus do shuigh sé síos. Agus tháinig buachaill eile isteach agus do shuigh sé in aice leis. Haigh, conas tánn tú, conas tánn tú? Is mise Cú Chulainn, is mise Ferdia, aon scéal, díol scéil, blah blah blah. Agus as sin amach bhíodar mar dhlúthchairde. Ins na ranganna bhídís le chéile. Ag am lóin bhídís le chéile. Ag am spóirt bhídís le chéile. Bhídís ag ithe as béal a chéile. Anois, well, well, you know. Go meafarach, like, go meafarach. Anois, an scoil seo, dúras, níorbh ghnáthscoil í agus b'in mar a bhí. Ní raibh matamaitic agus tíreolaíocht i gceist, bhíodar ag plé le saighdiúireacht agus troid. So, mar shampla, ar a 9 a chlog ar maidin bhíodh an claíomh acu ar feadh 2 uair a chloig agus ansin ar a 11 bheadh an sleá acu agus an tonn agus thall agus ansin abair 1 a chlog bheadh an sciath acu b'fhéidir agus 3 a chlog san iarnóin bheadh troid gan uirlis agus bhí múinteoir amháin agus do mhúin sé dóibh conas kicks and ghoulies a sheachaint agus ansin bhí múinteoir eile agus thóg sé na buachaillí siar go dtí an Daingean chun a bheith ag traenáil i rith an tsamhraidh agus dúirt sé i gcónaí nuair a bhí siad ag imeacht dúirt sé Westward ho the wagons boys! agus b'in mar a bhí. Agus d'éirigh go geal le Ferdia agus le Cú Chulainn. Bhíodar ar na buachaillí ab fhearr sa scoil. Dár ndóigh, buachaillí, leaids óga, bhí roinnt messáil. So, abair, is minic nuair a bhíodh daoine ag léamh amach sa rang, bheadh sonc ag teacht ón duine taobh thiar, nó dá mbeadh daoine ag scríobh, dá mbeadh ciúnas i réim sa seomra ranga, bheadh rialóir ag teacht suas tóin nó rud éigin. Dá mbeadh na lads ag siúl sa phasáiste, bheadh saghas corrbhuille mar sin ag dul isteach, nó an cic faoi cheilt. An bhfuil fhios agaibh mar gheall ar an cic faoi cheilt? Ó, conas tánn tú? Agus saghas go neafaiseach, an cic faoi cheilt, bheadh messáil ann, ach b'in mar a bhí. Ach d'éirigh go geal le Cú Chulainn agus le Ferdia, bhíodar thar barr. B'iad na daltaí is fearr sa scoil. Agus mar sin, tháinig an príomhoide agus dúirt sí go ndéanfadh sí iad a mhúineadh. Scáthach an t-ainm a bhí uirthi, agus b'í siúd an saineolaí maidir le uirlisí troda um an dtaca sin, agus mhúin sí an claíomh dóibh. agus mhúin sí an sleá dóibh, agus mhúin sí an sciath dóibh, agus na scianta, agus gach aon ní don bheirt acu ar aon. Ach lá amháin tar éis scoile, d'fhan Cú Chulainn siar, agus d'imigh Ferdia leis abhaile. Agus chonaic Cú Chulainn Scáthach an príomhoide amuigh sa pháirc agus í ag cleachtadh le sleá iontach mór, sleá a bhí 7 dtroigh ar airde, agus bhí 7 leann ag a barr, 7 mbarb. Agus chuir Scáthach an rud ar a cos, tharraing sí siar a cos agus scaoil sí leis an sleá, agus d'imigh an sleá ar luas lasrach sall go dtí an crann, búm! isteach i dtóin an chrainn. Ansin d'fhéach Cú Chulainn uirthi agus thóg sí scian amach, shiúil sí sall, rinne sí iarracht é a tharraingt ach níor tháinig sé, bhí uirthi an sleá a ghearradh amach as an gcrann. B'in an gé. Bolga. An Gé Bolga. Sin an t-ainm a bhí ar an sleá. Dá raibh sé isteach i do chorp, ní fhéadfá é a tharraingt amach, bheadh ort é a ghearradh amach. Nuair a chuaigh sé isteach, chuaigh sé isteach agus d'oscail 7 lann eile ar ngach lann. Níor tháinig sé amach riamh. Rinne sé damáiste. Seo an Gé Bolga. Agus chuaigh Cú Chulainn chúichi agus dúirt sé, A mháistreás, an múinfeá é sin dom? Cad é sin? Seo an Gé Bolga, Cú Chulainn. Múinfidh. Bí anseo gach lá tar éis scoile agus déanfaimid é sin. Agus b'in mar a bhí. D'imigh na blianta tharstu agus fuair Ferdia agus Cú Chulainn 600 pointe san Ardteist agus chuadar ar aghaidh go dtí an ollscoil agus fuaireadar grád 1, 1 agus ansin chuadar ar aghaidh agus fuaireadar poist. Chuaigh Ferdia go dtí Cúige Connachta mar chaptaen san arm agus chuaigh Cú Chulainn ó thuaidh suas go dtí Cúige Uladh agus bhí seisean mar chaptaen ar an gCraobh Rua, an t-arm a bhí i réim thuas in Ulaidh. Bhí orthu Ulaidh a chosaint óna naimhde. Anois, um an dtaca sin bhí tarbh iontach mór, tarbh breá, tarbh groí, tarbh mór darbh ainm Donn Cuailnge. Cad é mar tharbh a bhí ann? Bhí sé rómánsúil, bhí liathróidí breátha móra aige, bhí sé thar barr ar fad. Anois, i gCúige Connachta bhí Méabh mar bhanríon ann agus bhí sí an-saibhir. Ach na mná, ní bhíonn siad sásta riamh lena cuid. Agus thosaigh Méabh ag cur suime ins an dtarbh seo agus shocraigh sí, bheartaigh sí, yeah, táim chun an tarbh seo a ghoid ó na hUltaigh. So, bhailigh sí a draoithe chúithi agus bhailigh sí a saighdiúirí chúithi, a laochra ar fad, agus mhairseáladar ó thuaidh suas go dtí Cúige Uladh. Nuair a shroiseadar an teorainn, bhailigh sí a draoithe chúithi agus dúirt sí, Cuir faoi dhraíocht an dream sin, cuir a chodladh iad. Agus tháinig na draoithe go léir le chéile, na lads ins na saghas gúnaí bána, mar is eol daoibh, agus thosaigh siad ag cantaireacht. Agus bhí an draíocht ar siúl acu agus chuir siad gach duine i gCúige Uladh, na saighdiúirí ar fad, na fir ar fad, thit codladh trom tiubh orthu. Bhíodar go léir faoi gheasa. Ach amháin Cú Chulainn. Sin é. Bhuail Cú Chulainn leo ag Abhainn na Sionainne. Samhlaigh, bhí arm Mhéabh ag teacht síos an cnoic. Bhíodar, bhí na mílte ann. Agus ar an dtaobh eile den abhainn, Cú Chulainn. Fear amháin. Agus ghlaoigh sé chuig Méabh. A Mhéabh! Tabhair mo cheart dom! Cad tá uait? Is comhrac aonair a bheidh againn, duine ar dhuine! Sin an ceart agam! Agus ba thraidisiún é seo. Ní raibh sí in ann é a shéanadh. So, dúirt sí, Ara, away leat! Ní féidir leat iad go léir a mharú! Bhí na mílte acu ann. Ach sin mar a bhí, b'in mar a bhí. Tháinig na Connachtaigh duine ar dhuine agus chuaigh Cú Chulainn ina gcoinne. Anois, tháinig an riastrad air. Chuaigh sé glan as a mheabhair. An rud a tharla ná, thosaigh a ghéaga ag corradh, thosaigh a chraiceann ag corradh, thosaigh, chuaigh na glúine go dtí cúil a chosa, chuaigh súil amháin isteach ina cheann, tháinig an súil eile amach ar a leicne. Bhí sé ag dul as a mheabhair agus chuaigh sé isteach in aghaidh na naimhde agus rinne sé slad. Mharaigh sé gach uile ceann, gach uile duine a tháinig chuige, mharaigh sé é. Agus ar deireadh bhí Méabh ag éirí buartha agus dúirt sí, Bhfuil aon laoch agamsa atá níos láidre ná Cú Chulainn? Caithfimid dul ó thuaidh. Agus dúirt draoi léi, Tá, tá fear amháin, Ferdia an t-ainm atá air. Glaoch ar Ferdia, ar Fherdia. Agus tháinig sé chúithi. Ach dúirt sé, Ní féidir liom bheith ag troid le Cú Chulainn, sé mo chara é. Agus thosaigh sí ag magadh faoi. Dúirt sí, Is cladhaire thú, in ainm Dé! Agus rinne sí iarracht é a mhealladh leis an mbéal bhán. Agus ar deireadh ghéill sé agus chuaigh sé i mbun troda. Shiúil sé suas go dtí Cú Chulainn. A chara, ní mhiste liom é seo a dhéanamh. Cú Chulainn le Ferdia. Níl mise ag iarraidh a dhéanamh ach oiread. Ferdia arís. Ach caithfimid. Caithfimid. Beidh siad ag magadh fúm. Agus thosaigh siad ag troid. Na claíte i dtús báire. Bhí siad ag troid go mall fadálach. Ní raibh a gcroíthe sa troid. Ní rabhadar ag iarraidh a chéile a mharú. An chéad oíche, chuireadar suas puball. Nuair a bhí an troid thart, roinneadar béile le chéile, shocraíodar na gortuithe ag a chéile, chuireadar luibheanna anonn is anall, roinneadar deoch le chéile. An dara lá agus an tríú lá, tharla sé seo chomh maith. Ar an gceathrú lá, thosnaigh an troid arís. Agus an uair seo, dúirt Ferdia le Cú Chulainn, Tá imní orm, a chara. Measaim gur gá dom tú a mharú inniu. Agus deir Cú Chulainn leis, Tá brón ormsa, a bhuachaill, is dócha gur tusa an duine a bheidh sínte amach romham anocht. Agus chuaigh siad i mbun troda. Cos le cos, corp le corp. Ghoin siad agus stróic siad a chéile. Buaileadh Cú Chulainn go dona, gortaíodh Ferdia go dona. Ba léir anois go raibh fuath acu dá chéile. D'éirigh an troid níos fíochmhaire agus níos fíochmhaire. Briseadh na claimhte. An oíche sin ní roinneadar aon deoch, ní dheachaigh aon luibheanna anonn is anall, ní raibh aon bhéile á roinnt acu. Bhíodar scartha óna chéile. Ar an gcúigiú lá, d'éiríodar, chuadar i mbun troda arís. Bhíodar i lár na habhann. Bhí na tonnta dearg leis an bhfuil, leis an gcor craochach a bhí ann. Ansin thóg Cú Chulainn amach an gé boilge. Chuir sé ar a chos é. Tharraing sé siar a chos. Scaoil sé leis. Túch! Chuaigh sé díreach isteach i mbrollach Fheardia. agus thit sé maol marbh. Bhí croí Chú Chulainn briste. Shiúil sé síos chuig a chara, do phioc sé suas é ina lámha agus do shiúil sé leis ar bhruach na habhann. Agus cad a tharla le harm Méabh? Sin scéal eile.